Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan YouTube. Di kesempatan kali ini saya mau ngajakkan kawan, kita mau ambil ya, panen jeruk lemon. Nggak banyak sih, hanya beberapa aja ya. Jadi kita, ini kondisinya istri saya lagi batuk, kita mau gunakan sebagai obat batuk ya. Tuh, ya kan mau pakai jeruk nipis juga boleh. Ini jeruk lemon lokal, ambil aja semua bun. Ini kita, oh itu ambil seranting terus. Nah, tuh, ini agak rame. Jadi kita mau buat jeruk nipis nanti, jeruk nipis, obat batuk ya, obat batuk. Gimana cara buatnya bun? Buat untuk obat batuk? Supaya rasanya enak, ini jeruknya kita tokok-tokok dulu biar airnya nanti keluar. Kemudian kita potong. Jadi seperti ini. Satu bagian ini bisa kita potong empat, di depan, muka dan belakangnya. Kemudian kita peraskan dia ke gelas. Setelah itu, supaya rasanya tidak terlalu asam, kita kasih kecap, boleh kecap manis. Oh gitu. Jadi tidak dicampur lagi dengan air atau apapun, dan bisa kita minum. Mudah-mudahan batuknya akan berkurang. Oh gitu. Berarti diperas air jeruknya terus ditambahkan kecap. Iya. Itu langsung diminum, nggak ada Langsung diminum dan jangan dicampur yang lain-lain lagi. Oh gitu ya. Oke. Ini apa ya? Obat batuk alami lah ya, yang sering kita gunakan di rumah ya. Jadi kawan-kawan kalau nggak ada jeruk lemon pakai jeruk nipis juga boleh ya, nggak mesti harus jeruk lemon. Ini kita ambil karena udah lumayan banyak yang udah cukup tua ya. Oh, ini cukup rame ya. Oke, ini coba ini itu pun kayaknya udah apa tuh, udah kuning juga. Oke, sebelah sana ada nggak? Ada juga yang kuning, satu ya. Oke. Ini juga kan kawan misal ini juga udah mulai ini ada gugur ya, ini nggak bagus nih, udah mulai keluar buah-buah baru ya, ini bakal buah. Kemudian di sini juga tuh, ini salah satu jenis jeruk lemon lokal yang paling gampang berbuah ya, sering berbuah dan rajin lah ya. Jadi kita ini untuk keperluan di rumah satu pohon aja udah tercukupi ya, nggak perlu banyak-banyak kan kawan. Misalnya kalau di rumah ada lahan nggak terlalu besar ya, 2 kali 2 meter aja ini udah bisa ditanam di tanah ya, atau kalau nggak bisa juga di dalam pot juga, ini juga sama mudah berbuah. Ini juga buah kecil ini juga rajin sekali berbuah. Cuman ini ke atas tuh, panjang ke atas, cuma nanti kita biarin aja dulu karena ini kita mau stek ya. Jadi nanti kawan-kawan saya tunjukin gimana cara steknya supaya nanti bisa kita perbanyak lagi. Oke, ini juga tuh ya, ini rajin sekali berbuah. Kita ambil sana, sebelah sini banyak kan. Di sini oh ini juga masih udah ada bunganya ya, cuman baru bunga itu juga ada nih. Itu juga ini baru keluar. Oke, itu aja mungkin ya kawan-kawan ya, tips kali ini. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat, bisa membantu kawan-kawan mungkin di rumah lagi batuk, lagi musim hujan seperti sekarang ini ya, perubahan cuaca nggak menentu, bisa jadi kena batuk. Pergunakan aja jeruk lemon lokal kalau ada, tapi kalau nggak ada jeruk nipis juga boleh, tinggal dicampurkan dengan kecap. Itu aja, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.